Iomána F20 ásaí is stop le ránach sínta galamh amálta Ceannais Lein. Chunas mar bheith cógaíon Chainnigh, fearna bhí sa tóir ar gíomhcréimh Lein ó F20 agus áit le Ceannais Iomána F20 na hÉireann ó níos.com. Bhí tibredáir na frachar na bútóirí. Bhí brion tires agus níos de bhaldrathe a Buaicphointí don ceann seo. Bishop McDermott an té beidir is ír de díomhar fad. Trastan na páirce an aire beagán scaoilte. Iolaisteachchan sa tá Mac Phillips a stóilm. Trastan na páirce agus tá deisin sa agus Bishop Glynn hasan methe. Stechan Laighean ag an Cluiche ba chun gréadan má dóir. Cool áling an sin ó Rory Glynn a bhí ciúin sa Cliath-0-17 ach sin críoch ní bheith an cool bar sás le sin ach críoch únta go tosaí agus Sean Road tá tú a géile sellafid a Kyle Quinnan ar cén tú siar le costóir le Cluiche. Bert Kilkenny an son agus freagrainn is se testáilt ó Laighean. Nis sé seo fear na gúil. Dó trí an lá deireadh díanamh peint an bhart an tosa chuine a chur ar sacrat Callum Graham. Well, gúil a glisnach ige Ed McDermott ar siúd nis trúrá Laighean atara háinnig an ten chatahhain agus de thug fear Kilkenny leis an slutar. A rám tuca go leis an éireacht san tuisgúilis an son ige Tom Mac Phillips gúil an bhart díantaige. Agus méidíonn sé an bearna agus rís litar topic is tacha Ollie Gaffney. Se caiig Laighean Gaffney a bheith níos sa bhreidúla sa chluiche ámachcha casar head an láimh a clé agus an peinte fachta go Hurling ag Joey Cinnán. Chiadú a gábhíl sanna agus de fórna aige hútar a chéile sa chluiche Ceannais an na chúicín riime se búirte Kilkenny agus tá deisin sa ige McAvoy ialaithe trí bhearna ó riana dír an corcamán a chuine bhaim a dal an tarna cóil de Kilkenny. Bhí sin go háling ó Aaron McAvoy agus thosnig sé le puc amach gearan sin beidir ní acamid an sinné ach dúsáid sé a chur pug sé sort sung sa drim don cúlaí agus léigh sé an freab. Trastan na páirce, well, bhí annachid spáis an son agus sin drofatún ach sin anna scinnige chuna láiríonn ordathe déanach luaiseachtaige agus peinte a sporigh Laighean mar an dhéanana géanana daile. Yeah, agus bhí sin a rís testáil go géirú agus chun láiríonn. Agus an telefachtaige Daniel O'Kelly agus tá sé ialaithe trís na mogail rowan ón dáthebh amachchan sa agus ba bhór na chár peinte ag Senan Crosby inis tá luatacht. Yeah, agus é tiltte go maith Senan Crosby an sin Daniel O'Kelly a déanamh anna cuidibre agus an pass amach Cluiche go Senan Crosby a bhí séir. Agus tá ahrú dianta ag Kilkenny cearcailóir tá an fearlár páirce Sean Bergen buiteamachcha agus leanhomid an nimbert agus bhí sin beagán túlach agus go daon féin sa bheasanásan ar san réiteoir agus sé Seofian Murphy atá ar cháirt a buí bat agus bóthir ní fláir in ná de siút dro hasach ceart de Laighean. Well, bu jacar a haulú go bhéteach Laighean bheartne tarú agus Kilkenny inis le cóir na gaotha Glynn a gúmpó ar chuma an ascó. Siarn sa Ed le haf agus tá féinte fachtaige siúd láireach bán bail. Búirte trasfácin sa ag Joe Shepherd, nis mar sin fachtaige Callum Graham agus tá féinte ar a Highland sa ag agus tá níos a bhód a sanna testáil dómh Laighean. Nis fachtain sa ag le haf. An córta go gad a chun láiríonn agus tá bearnaí agus níos i héisteach an ceann leistigh den gúile haul go hálann ar fadan son agus a bin é fear a chúine dar a bherachar. Nis sin cumán caiilte réisteach tá ruúrmach an cín dianta ag Mac Phillips cúig féidir a stadón gúil agus an ceann seolta go háling. Glynn cenaribh cumán aige déirigh leis sellibh a chur ar flátan son de Anthony Ireland Wall. Íireacht an son agus an íireacht an Cliath amó agus tá fé peinte fachtain is ag Kilkenny. Búirteach an sa agus tá Craibh Lion faoi fethe búirte réiste ag Kilkenny an tochtú Craibh is fethe Mark Dowling an banistóir an ceann fethe Derek Ling fethe dó. Got it right, I felt, you know, we were building at the right time, peaking at the right time. And the management team just, you know, turned over every single stone to get us in the right spot for here. We think our fitness levels are just through the roof now, thanks to S&C team and all the boys. So we had no fear coming in here that the 2 extra games with Dublin
stand to them. We knew that we had it in us to turn them over, and thankfully we did. So.